Las impresionantes cataratas de Milford. Es un maravilloso paisaje escarpado, con abismos de hasta 1200 metros de altura, donde el agua corre formando cientos de cascadas. Este fiordo se encuentra ubicado en el sureste de Milford Sound, Nueva Zelanda, en el continente de Oceanía, con una extensión de más de 10 kilómetros. Estas hermosas cataratas vuelan llevadas por la gran cantidad de viento presente en los acantilados, formando caprichosas formas de aire y agua durante varios segundos, designado por el escritor Rudyard Kipling como la octava maravilla del mundo, y ha sido declarada Patrimonio de la Humanidad por la UNESCO.